Hola a todos, aquí les comparto un spoiler extra del capítulo número 8 de Love in the Air basados en el libro. Pipa lo engañó para obtener su número de ruin y conociéndolo, después del dilema, su mejor amigo probablemente se olvide de mencionarlo. Entonces no tiene que adivinar cómo este pi sabe lo que estudia, en qué año está, cuándo comienza el semestre. Incluso si no es un señor en el grupo, probablemente engañó a este pequeño amigo, con la excusa de que vino a entregarle un mensaje olvidado porque afirma que lo enviará a través de Roin a Pipayu. Ese papel debe de ser más que una tontería y no debe ser tan importante como asegura. Y Napón comprendió en este momento por qué la otra parte dijo que es interesante, porque ya habían tenido. Sabía que era bastante más cerco en la cama de lo que aparentaba. Entonces, lo que lo atrajo a Pry no es él, sino él. Py, entonces Rain no tiene prisa por buscar a Payu. A estas alturas, probablemente ya volvió a casa. El oyente supo de inmediato por qué el hablante se apresuró a echar a su amigo, con lo cual estuvo de acuerdo, ya que no quería difundir su pasado. Rain, pero primero tengo que enviar a este bastardo al dormitorio. Si el propio Rey no puede evitar preocuparse por su mejor amigo, incluso si no es muy tarde cuando liberaron a los juniors de regreso a casa, pero sabe que no es fácil encontrar un coche fuera de la universidad, y dejarlo que se vaya caminando lo hace sentir culpable. Además, piensa que es mejor llevar a un amigo de vuelta a la habitación, ya que, en el fondo, no confía en el mejor amigo de su novio. Parece este bastardo quiere matarlo tanto, ¿cómo va a dejarlo solo? Sky, está bien, puedo volver por mi cuenta. Rain, pero Sky, vuelve. A estas alturas tu tormentoso novio ha estado esperando mucho tiempo. Rain, estarás bien. Pai, no te preocupes, yo mismo lo llevaré al dormitorio. De repente el hombre mayor intervino con una voz entusiasmada, con sus ojos brillando tanto que aún más desconfiaba a Rain de su amigo. Si no es porque ¡Rrr! el teléfono en su bolsillo sonó hasta que tuvo que agarrarlo para mirar la pantalla. Rain. sí, Payu. Mientras su amigo contestaba, Sky escuchó el susurro del gran hombre. Pai, Rey no sabe de nosotros. El oyente levantó la cabeza para mirarlo a los ojos color miel y encuentra solo hipocresía. Sí, Rey no lo sabía y no quería que él lo supiera. Porque si Ruin se entera que en ese momento, con su deseo de vencer al hermano mayor, causó el problema que hizo a Sky acostarse con la persona que tiene enfrente, su mejor amigo siempre se sentiría culpable y Sky no quería que Ruin se sintiera decepcionado cuando se diera cuenta que la relación entre hombres como él es solo. Ruin estaba disfrutando de su amor puro y no quería arruinar la imagen, así que en el momento en que Ruin se dio la vuelta, Sky no dudó en afirmar: Sky, puedes regresar. En este momento Pipayo estará preocupado por ti por andar solo a altas horas de la noche. Volveré luego con Pipay. Mientras miraba la amplia sonrisa del grandulón, complacido de ser tratado con respeto, luego se volteó para confirmar con el amiguito nuevamente. Sky, no te preocupes por mí. No es este amigo de Pipayo. Si me pasa algo, puedes atraparlo fácilmente. Pai, no haré nada para que me tuvieran que atrapar. Sky, no te preocupes por mí. Sky lo mira y luego asiente de nuevo. Rain, ¿de verdad? Entonces te confiaré a Sky, Pipai. A pesar de que Rain parecía vacilante, pero finalmente asiente de nuevo y... Sky, entonces tú y yo tenemos cosas que discutir mañana. Diciendo esto, Rain de repente corrió y desapareció de la vista, dejando que se las arregle solo al mejor amigo, que se preocupa mucho por él. Esta vez, Sky se volvió para mirarlo a los ojos de nuevo. Sky, exactamente qué es lo que quieres. La otra persona reveló una sonrisa gentil que debería hacer cosquillas en el corazón del espectador. Un par de ojos brillantes mientras se inclina hacia el hombre bajo, hasta que los ojos se encuentran al mismo nivel, con la punta de la nariz casi rozándose, tan cerca que sintió su cálido aliento, que se derramaba sobre las mejillas blancas y una voz suave. Pai, te dije que vendría a coquetear con el pequeño Sky. Esos ojos astutos que recorrieron su rostro se detienen en los labios, haciendo que Sky confirme las mismas palabras. Esto es claramente una ráfaga de viento.